Леонид Романович Кызласовтың Аданы Шерсу Украинча музейді Чернобыльдағы сайыны шух едерге полысқан, олысқа шарылған, көлесідік азылған. Бұл қорғысты керек болпырғанан пер 30 жыл ерті барды. Шеул артысқан палығылар Амда Тексе Россиядағы шоның шүрен сыстача. Аны сағысқа керерге келпырғанар, республикадағы Союз Чернобыль халық біргізінің кінезі, базы 1986 жылды олсайыны шух едерге полысқан кізі Александр Шахрай. Олар ХГУ-ны студенттеріне базы ал жыларға бұқырғыстық керікті сағысқа керіп, қарықшас өттірі шоқтанар. Шеберг 6 апрельді 1986 жылды 1 час 1 минутады қара атомны электростанцияды ұлық сай болпырған. Анды 4-інжі энергоблок сай болшөрібіскан. Кезер 190 тонны радиоактивный күл тасталған. Анысықтанды Украинаның 42 мүнжі, Беларусияның 46 мүн азыры квадратный километр шерінді, Пазы Россияның 16 областында қорғыстық радиация таран. Чернобыльдағы сайды 9 миллион азыры шұтық жып алғылатқан, 117 мүн кізі үрен. Атомный энергетиканы тарқынында мұнды қорғыстық пазы шобылыстық сай бастағызыны танықталған. Аны шоқ едіргі Тексе Россияның прайпылғынарының 600 мүн кізі шылысқан. Улық сандалар Хакас шерінің барған сыдымық шұртық жылар. Бірге заңы ұмтытпан, мұнары Писидеканы ұмтытпен, Инжепстің кізімді Хакасының адар барған 508 саналшы. Бір айзы 86 жылдың 90 жылға кері, бір айзанды тоғынғынар, ол сайды, Агаргалар, естественно, прайз агарг, килгенер, нарписывают прайзен, олпин, улоглоб, монтутпин, сахарская киршевс. Көзі деге сығарылғаны Чернобыльдағы сайыны шоқ едерге полысқан кізілерінің сомнары, оларының танықтатқан медальдары. Мұндық шоны қайына сығарылған құмарт қалып еділген, құрып барған ағаз. Көзі деге 15 майға тері барар.